Hola amigos y amigas del YouTube, daros las gracias por visitar mi canal y hoy os traigo un nuevo unboxing del Adam Hall Rack Power Distribution, que es un rack que sirve para conectar en la corriente de los equipos que tengas como amplificadores y demás metidos en un rack y lo tenga todo ordenado y preparado. Bueno, vamos a proceder a la apertura, al unboxing. Yo lo voy a utilizar para mi home studio. Próximamente subiré más unboxing de las cosas que lleva. Y nada, espero que os guste y a verlo. Bueno, pues vamos a abrirlo. Quitamos la cajita por aquí, que no nos moleste. Y bueno, como podéis ver, esto iría en la parte frontal del rack, ¿vale? Y esta es la parte trasera, que es donde van conectadas todas las tomas. Vienen aquí las chapitas, vienen aquí, no sé si se verá bien, ahora las saco. Las chapitas que son para el montaje, o sea, la chapita se pondría aquí, en el rack, y van encajadas ahí, en el huequecillo ese van encajadas, de tal manera de que cuando tú pongas esto aquí en el rack, se quede así, se quedará así montado. Y bueno, nada, espero que os haya gustado y seguiré ahora subiendo unboxing de los diferentes componentes que he adquirido.